Soalnya lo ini viral video nggak pura tas, deh pelain interesting. Soalnya lo pहिले sekarang borong di taza story sung saya malah ini. Sebelum nunggu makan haburi no, bin bung ke bobby tak kolai. Foto nunggu makan norok busai be selfie nazak, busai hingke tabuk dukho pelain dukho kelai jak teh haburi hingke supra kelai jak pura tas ke. Tabuk norok wan suku me angoi tong kena, busai hingke dukho kelai jak bohong ke buti ke tas ke supra kelai jak. Padi norok no pailan simi sai kena rio story pura tas. Soalnya lo padi sung saya malah ini borok buti ke malah lekha angke borok malah lekha pailah Facebook 2019 Oktober mas ni. Facebook malah borok hamzak lekha kok saleka angke kok salema ulo hingke na 1 to 3 month 1-2 mas ulo hingke na aburi be asela permanent hayung lekha bobita koloi bai atakuk angke permanent ung lekha atakuk ke bona afrun simno kubui bukha bai pura hamzak suku kaijak na ni wan suk haske mane borok kunui nogo laiso failayo amtu yung lekha tamani chalani bomfa pura saiman suka mane aburi pura hamzuk hine gosejak but aburi ni buma bufa angke asuk saiman sukia i bobita koloi ni buma bufa angke chalana asuk hamjagi a bobita koloi hingke asuk chala tong rotoi si kubun chala bai koksau bo ungjagya asla bai asuk borok 3 year to 4 year kaka 3 year 4 year borok 1000 bar 1000 time rok subrak laiken sau achlano samani 1000 bar borok kofal laiken pura 2019 to 2022 borok kuni hamjak lai tongmani tau bai hingke 4 bosor ungjak borok ni relationship haya diba en aboni uloba aburi bobita koloi kubun chala bai koksau bin motongmani baratai paiya hingke ekdin salsang ke achla takuk bono romkha bo kok samani manjaka manjakma ulo hingke achla bono saka takuk bono saka nung thana ke thang bai di kubun chala bai ni asuk motongmani nung jagi hingke thani nung krai kun bai thangoi tongoi di phantok soradi nung achla bai bung jagi hingke atui kini bono kutuka apurong ke boita koloi bini chala no taise yak yakung romoi lui kusuboi saka yang nung mani tong sinai joram karista nung nani nei hingke achla bo ata khukbo bono bini kok no khnawi dukho nangjago taisa bono accept khaika ঠিক আছে angke nung tai waisa atui oina chala rong beta kok sasidi oina chala ni kubunni thangoi ta kusubsidi noi aboni ulokina bobita koloi bai ata kok santi susto babe no thulaika chalaika pura supra laika taisa hai no hai poila ni hai kle kap laika pura kunui jimi asla tai bono doubt khailia am tui belai no hamjago bono asla ata kubono belai khina hamjago pura bukha bai hamjago firisla bono asuk kha hamjago bo busa mania saimanoi tongo hai pano binsla bono hamjago bo tir kuno dinmo pregnant nung maya saiman tongo hai pano binisla bono hamjago kubun chla hangke bono hamjaglak lathir rohnai en abo simia binisla bono sajak chung nung to busa unglak pregnant nung maya but chung charai adopt khainai nei so do ya hamjaglai kaplai tongmani tabu hingke tamungka aburi college o kaka abo bita college hinjang noi bo college o kaka hangke attitude faika kisa dambari jakma ulong kena achlano bini original 4 bosor kapjak mani achlano bo yakar rikha bin number sambar joto kisu block lai kubun lui ruka naidi baksa buri busuk choritra hamya asuke hamjak tongmani asla 4 bosor dia apsi bono yakar klangka achla busuk dukho nangjak tabo sekro long rokta mansuka buri rang bono yakar thangana asuk 4 bosor hamjang ya golo bono comment kese de bobita koloi ni amri sakani phunungmani pura khulogoi norok jodi nugya khong comment kese te ang link ni comment section de description box a entry thangoi norok nai mane norok phone telegram support khai ang kan whatsapp number di comment section eba khaba instagram tu fine norok join khai mano whatsapp group ang tu thangoi norok nai mane norok tini baga asung malai ni next video ta ang thangna bathroom bin photo nai baga nai dite enjoy khari